Ofisialmente lansa portál fasilita prosesu akreditasaun ba jornalista nasionál no internasionál hodi asesu kobertura durante vizita istóriku Amu Papa mai Timor-Leste. Komisaun organizadora ne'ebé kompostu husi governu ho igreja fó sai informasaun ne'e ba jornalista sira, tersa-feira loron 16 fulan Jullu tinan 2024 iha Farol, Dili. Portantu, lansa portál ida-ne'e atu fasilita jornalista sira ba halo kobertura ba vizita istóriku Amu Papa mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Aleinde ne'e, lansa mós programa talk show hodi fó sai ba iha média estatál no média privadu sira molok Amu Papa to'o mai Timor-Leste. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, inklui Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Siang ne'e faze importante ida. I sei lansa mós servisus ne'ebé média atu halo kobertura ba eventu sira importante. Ohin Amu Kardeál dehan katak buat ne'e besik daudaun, ita-boot sira média sira hatene, sasán komesa tama, dia 23 até 25, buat hotu sei tama iha Dili. 11, ohin ami dadeer-saan reuniaun ne'e dia 11 de agosto, ita sei hatuur sasán balu ne'e tasi tolu. I orsida ha'u ho Amu Kardeál sei asina komisaun konjunta ida para igreja ho Estadu atu servisu besik liu ba preparativus. Ne'ebé situasaun ba preparativus hotu iha terrenu, ita hotu akompaña. I buat ne'ebé ita hanoin, nia sei mai, transporte buat hotu preparadu, sasán balu ami entrega tiha ona ba nunsiatura. I liu kareta atu tula delegasaun Amu Papa nian hamutuk sia, lima ami, haat ami entrega tiha ona, iha balu nia preparativus. I mais importante liu mak média. Tanba ita sei simu mós média internasionál sira mai husi rai-li'ur, inklui kobertura ita-boot sira-nian, ne'ebé ita-nia populasaun hein hela transmisaun husi ita-boot sira. Ha'u husu ba média sira, liuliu média lokál sira, tenke profisionál para ita halo kobertura ne'e másimu tebes. I kondisoens ita-nian mak ida-ne'e, ita tasi tolu atu informa ita-boot sira kuaze 80 e tal por cento besik hotu. Iha de'it servisu ba finalizasaun i media center, depois ita sei monta, i sentru ba sekretariadu vizita Amu Papa mak ida-ne'e. Hakarak halo konsulta ruma, mai iha ne'e, ou hakarak hatene informasaun, mai iha ne'e, para ita kontribui ba susesu ita. Haree ba tempu, ita-nia vizita Papa ninian, tempu ita haree ba katak besik daudaun. Momentu istóriku ne'ebé ita hotu hein, iha hela ita hotu nia odamatan. Obriga ita atu haka'as an oinsá hadi'a liután ita-nia preparasaun sira ba hasoru momentu importante ida-ne'e. Tan ne'e ohin, liuhusi eventu ida-ne'e hodi lansa akreditasaun ba média nasionál nian, ita bele dehan katak tau ona fatus inan ne'ebé importante tebes ita-nia preparasaun ba iha eventu. Ida-ne'e fó hanoin mós mai ita hotu katak ita hakarak hatuur duni ba iha mundu buat ne'ebé di'ak, buat ne'ebé kualidade, buat ne'ebé hatuur ita-nia identidade nu'udar país, nu'udar nasaun ida, liuhusi akreditasaun ida-ne'e, hakarak atu tais duni katak ida ne'ebé soe no bele, mak foin bele fó sai média, ou fó sai mensajen, no imajens, ou liuhusi ita-nia média. Tan ne'e ha'u-nia parabéns ba iha responsavel sira, liuliu ba Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu, ne'ebé ohin konvida ita hotu mai iha ne'e atu lansa akreditasaun nian ne'e. I ne'e bele ajuda ita hotu, bele prepara ita-nia an di'ak liután ba hasoru, ba hakat ba iha, hodi simu ita-nia Santu Padre. Portantu, ita-nia serimónia loraik, primeiru ha'u agradese ba kolega sira hotu tanba bele mai iha ita-nia serimónia loraik ohin. Ita-nia serimónia ohin loraik ne'e, hanesan hotu-hotu hatene ona katak oinsá maka ekipa média vizita Sua Santidade Amu Papa Francisco, ba iha prosesu akreditasaun ba kolega sira, média nasionál ou estranjeiru, i ita hotu hatene katak signifikadu, importánsia husi vizita Amu Papa nian ba iha Timor-Leste, iha signifikadu espirituál no kulturál ne'ebé boot tebes ba ita sarani ho povu Timor-Leste. Eventu ida-ne'e la'ós de'it atu hametin ita-nia fiar, maibé mós atu halibur ita hanesan nasaun, hodi selebra pás, solidariedade, fraternidade. Ba povu Timor-Leste, prezensa Amu Santu Padre nu'udar sinál bensaun no esperansa. Momentu ida ne'ebé ita hein ho esperansa ne'ebé boot tebes. Iha lokraik ida-ne'e, ita mós sei haree ba iha ita-nia prosesu akreditasaun, liuliu ba kritérius ne'ebé atu ami verifika. Liuliu husi ami ekipa média ba vizita Amu Papa nian. Sekretariadu, depois de ami lansa, ita hotu hamutuk lansa prosesu akreditasaun ida-ne'e, ami sei halo verifikasaun detalle dadus no dokumentus sira ne'ebé kolega sira sei submete mai. Depois ami sei halo mós verifikasaun no inklui mós autentisidade, ba informasaun klara no bele loos, no valida fila fali dokumentus ne'ebé kolega sira sei hato'o. Tanba limitasaun espasu ba ita-nia fatin kobertura, maka programa vizita Amu Papa nian ne'e asegura di'ak liután kobertura jornalístika ne'ebé organizadu no aseguradu ne'ebé di'ak, ne'ebé profisionál, sei avalia mós kuantidade ba kolega sira hodi halo kobertura. Ne'ebé sei simu, kolega sira simu akreditasaun i sei iha distribuisaun ba eventu husi programa sira ne'ebé vizita Amu Papa nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.